Дыҟамзар ҟалап Аԥсны аҩныҵҟа Сонер Гогәуа ихьӡ змаҳац, иара еснагь иуаажәлар дырзааигәан, аус ахьиуазаалакгьы ҭакԥхықәрала дазнеиуан. Агәыҳалалра аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара риҭон ахәыҷы чымазаҩцәа, социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа. Зыԥсадгьыл бзиа избоз, згәы разыз, ипатриотыз Сонер Гогәуа абзиараз ҳәа иарҳәарц азы Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи ауааԥсыра ааира ишаҿыц иаҿын. Дара зегьы гәыблыла дыргәаладыршәон, ирҳәон зынагӡара уадаҩыз аусқәа шилиршоз, ахәыҷы изнеишьа дшақәшәоз, аду иҿы ахымҩаԥгашьа шидыруаз, иахьаҭахызгьы дшыџьбараз. Ибзиан Аԥсны ирҽырбарц иҭахын, Аԥсны еизҳазар иҭахын. Иҟазшьақәа уи ус дагьыџьбаран даара. Ус бас дтатаӡагьы даҟаӡамызт, аха убри иџьбарареи ихаареи абарҭ есымша еицын. Уи иагьа шәеиднагаланы, иагьа ицәгьаны шәеицәажәаргьы, уизгәаауа ыҟалаӡомызт, избан акәзар, нас аҵыхәтәанаҿы зегьы абас ихааны, ибзианы абас иҟалон. Иара апарламент аҿы даны ашықәсқәа, абри апарламент ашықәсқәа, убри ашьҭахьгьы абри еиԥш иҟаз иалукааша, иахьа Аԥсны ԥхьаҟа изгашаз абиԥара раԥхьа игылаз дыруаӡәкын. Сонер Гогәуа игәалашәара иазкыз алахьеиқәҵаратә митинг ааиртит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа. Аԥсуа ҵеи лаша иԥсҭазаара иалҵра Аԥсны азы цәыӡ дууп ҳәа азгәеиҭеит Џьопуа. Иԥсҭазаара далҵижьҭеи телехәаԥшралагьы иласны иаҳдырбоит иара ицәажәарақәа, ихымҩаԥгашьақәа. Убра иажәа иалаҵаны иҳәон, сара зегь раԥхьаӡа Аԥсны шаҟаз, Аԥсны ҳәа ԥсадгьыл шаҟаз, сҭаацәа ахьеицәажәоз, Лафны, Гагра ҳәа абри аԥсуа жәақәала зегьы иахьырҳәоз абрантәиоуп ишеилыскааз ҳәа. Убри нахыс иара ишьҭихит иԥсадгьыл ахь, дгьежьыртә еиԥш, даартә еиԥш, нас иара ацәанырра иоуз аҟынтәи. Дышхәыҷыз ауниверситет данҭала нахыс ашьҭахь анаҩсан аибашьра ихигаз, абри анаҩс даараӡа, нас, иџьабаа ӷәӷәан аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аҟны. Иахьа иааигәаӡоу Аԥсны аҭоурых аҟны аибашьра аахижьҭеи иара дызлахәымыз политика ус дук Аԥсны имҩаԥысуамызт. Аибашьратә шықәсқәа раан аума, жәлар реизараҿы аус аниуаз аума, иара еснагь арепатриациа азҵаара игәы иҵхон, иҭахын Аԥсны ахи аҵыхәеи дахьнеилакгьы ахьӡ аҭгара, иҳәоит Нугзар Ашәба. Аҳәынҭқарратә комитет Аԥсны арыргьежьразы ҳәа ҳџьынџьуаа даара ихы алаирхәуан абри акомитет аҿын, егьырҭ ҳашьцәа днарыдгылан. Аибашьраҿын ихы шааирԥшыз уи аҳәынҭқарра аиҳабыра иазгәарҭеит, ибзиан иазгәарҭеит. Иҟаӡам еидысларак Сонер иҩызцәеи иареи ҳџьынџьуаа злахәымыз акгьы. Иҭынха рацәоуп, иҟаиҵаз рацәоуп. Сонер даара дҳагхеит ҳара иахьа. Сонер дҳагуп уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь. Сара Анцәа ду сиҳәоит, ихәыҷқәа, иҷкәынцәа абра игылоу Сонер изынамыгӡаз, дызхьымӡаз, абарҭ аҷкәынцәа хьӡо, абарҭ рыла ҳгәырӷьо ҳазегьы Анцәа иҟаиҵаат. Сонер Гогәуа иҩыза Октаи Чкәытуа ицәыуадаҩуп илаӷырӡқәа раанкылара. Сонер иеиԥш згәы разыз, иҵеи ииашаз иԥшаара уадаҩуп. Иагьа аамҭа царгьы иара инаигӡаз аусқәа ауааԥсыра ргәалашәараҿы иаанхоит ҳәа азгәеиҭеит уи. Мышкызны сара сыԥсыр сзырҿиауаз, сзықәгәыӷуаз, ҩыџьа Аԥсны аишьцәа сыман, Сонер Гогәуа, Ерқан Қәҭал. Иахьа сыбжьы иԥсит, абра сышьҭоуп. Саԥыхьамҵан сажәақәа сықәлахьоузаргьы, иахьа саашәычҳа, исымашәышьа. Сонер изы иуҳәаз даара ирацәоуп. Хаха-хымш уцәажәаргьы иуҳәашьоуп. Аамҭа кьаҿк ала ҳажәлар зегьы ргәаҿы анеиразы амҩа иԥшааит. Сара убри данычмазаҩыз, Истамбул данышьҭаз, исԥылоз, телефон исзасуаз, исазҵаауаз ауаа рыла издыруеит шьаа гәыблра дуӡӡа рымаз ҳажәлар Сонер ишҟа. Аԥсылманцәа зегь раасҭа иԥшьоу ацҳа аӡбахә рымоуп, Қадир ахьӡуп. Анцәа иԥааимбар иахь убас иҳәоит. Иудыруама Кадыр закәу? Уи ауха амзақәа 1000 раасҭа ихәарҭоуп, еиӷьуп. Уи ауха ацәылашьамҭанӡа жәҩан гәашәԥхьароуп иҳәо, еиҳау ацха аӡам. Убри аухоуп Сонер иԥсаҭа ажәҩан ианхала. Иахьагьы ныҳәоуп. Иахьагьы ныҳәоуп, иахьатәи аныҳәагьы иԥсыбаҩ наганы џьанаҭ ашә илаҳаргылоит. Иџьоушьаратә иҟоуп атәым жәҩан аҵаҟа ииз дқәыԥшны иԥсадгьыл ахь иааз, дхәыҷны уҳәаратәы иҟоуп игәымшәара, ифырхаҵара аазырԥшыз. Уи адагьы абри дызнысыз ҳәа сызҿу Анцәа иахь ухы рханы иуҳәаратәы иҟоуп, уанаџьалбеит, ари аҩыза арыцҳара зыҟалашаз, ари аҩыза ачымазара, аиаара дазгәаҟи ауаҩы агәыҳалалра аганахьалоума, иԥсуара аганахьалоума, иуаҩра аганахьала, абри аҟара абзиара ҟаҵаны, гәыӷра ҳамоуп ҳара. Ихылҵыз ахшара рацәа, инимҵыз инырҵо. Сонер Гогәуа изуҳәар ҟалоит ҳадиаспора ахаҭарнакцәа рҟынтә раԥхьатәи аԥсуа политикуп ҳәа. Уи дышмаҷӡаз еиликааит аԥсуа жәлар ргәаҟ-ҵәаҟрақәа зегь зыхҟьоз арыцҳарақәа рхыҵхырҭақәа. Ибзиан дазҿлымҳан аҭоурых, хьаас иман ижәлар рыԥсҭазаара. Дазҿлымҳан рыбзазашьа, рынхашьа, рынҵышьа. Иара дбизнесменын, хатә џьабаала акры арҳара иара изын акраҵанакуан. Аԥсуаа аицхыраашьа ҳҵароуп, излымшо ҳивагылароуп, иҳәон есымша. Убас дахьхәыцуаз ауп анаҩсан илзыршаз 2015 шықәсазы агәыҳалалратә ахырхарҭала Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҿкаара. Гогәуа аижәлантәқәа рыхьӡала амитинг аҿы дықәгылеит Демиан Гогәуа. Иара иҳәеит Сонер иԥсҭазаара иалҵра аижәлантәқәа зегьы рзы ишцәыӡ дуу. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит рашьа гәыблыла ихцәажәаз, аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьазгарц азы иааиз зегьы. Иахьа абри амҩа ахыҵыз, иақәымшәазгьы ыҟоуп. Аринахыс абзиарақәа рзышәныҟәалаат, абзиара шәԥеиԥшзаат. Ҳара Сонер дқәыԥшны данааи, ҳаԥшаан, ҳаибадырит. Дқәыԥшын иара даара, аха убри нахыс мышкгьы ҳаиашьара дҳалагыламкәа ицәгьоума ибзиоума иҟамлаӡеит. Араҟа иҩызцәа срыкәыхшоуп, ирҳәахьеит илшаз, хықәкыс имаз, илымшаз, аԥхьаҟагьы игәы иҭаз рацәан, аха дахьымӡеит. Аԥсҭазаара ус анцәа ишоит. Сонер Гогәуа изқәа ҭыԥ ҟалеит Дранда ҳабла, иԥсы зегьы зыҿҳәараз Аԥсны наунагӡа дамадахеит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.